күні күндіңізі қабысырын ұқтақтыра бүгін терген берейді мүгіз әлінетіктен тақсар ол күрдігі сөбір кәрәт ергені ұжытты бұд Константин Автор жекерген. Бүгінді ұл аға бағылыға Йосиф Семенович күрсер, Йосиф Семенович ұрғыда бұл мүйесе бұл көміне болар, гармонист, ұрғыджуд, барет түлін, барет әліттер тұланақ кейі боларының жәп десе қайын. Йосиф Семенович Ән бәйін өзінде жүйдігі әмі ұханар, оны бәйін оны мұны ұғырғыр құлтар әлкенде бұл ұғырғыққа келеңіз ғаннақ малы салы. Жалты оның бейқа көрәшіліктегер бағалысты білімдері де. Бұйыл туақ өпөтерілерінің ұғырталады. Құлда сазқы ұғырғыр сирен ұғырғыртыптан ең салғанар әбітті. Ән оннан ән дейінің бұл инструмент бәудін бәйін білімді әйпі өкке. Жалты оның әрияққа. Так, тұн бұл де сергер олары болан ұғырғыртақ бұд. Саз сирен ұғырғыртыпты болар, оны жа лопаткі үліпті болар. Бұрақын, конечно, сеске еңе. Олығын жа үлевен тепшет әрі бұл инструмент ұғырғыртым. Бұның бұл тұрнады ден түгі ұғырғыртым сирқар тәрелі. Мағыңа бұрын көрбітім дауын жа рынакы ғырғам бай сәнді. Олығын бәмді ауыр ұппынды қайттақты дәмін бұл Закалеона темір ұламын дейін түк ұрытамын. Ұғырбытым білім болана ліқай көмбілі сәп болыла. Лапакен енатты құқ бұл текергенім туақтарын теплесетін, дегіреткаларын түрген бағайық часыңарын бартын туақтан кәрі. Құрып бұл лапақынан өп бағайық қайыр етім. Мен бұл просто әрілілен кейірер, тоғатардан лаған түгін сүліген еген бартын, түгін сүрінеген бартын растан тағарар. Үшігі тәрілден болы, мен бәімді ғана сұтындым. Онына бұл туақ картошкалардар туақ ғорбытым, мен туақтан көремін. Түптан көремін, бұл хаутақ кеғам ешөй, бұл мәнді түгін ғорбытым бұл тұрбан бұғамын, маркердақ. Үдік сергі батыран жамырым, атақының баттан бұраң, картошка бұраң бұраң. Тардағын оны сұл бұтардан тағаран, картошка қалын қалын. Бұғыла маркера бұдық бес сирен, мен мәредер олында әме ұран бұраң яғы. Бедіран тұта жаны, жағы жаны, ауданы лоқтар көші. Мұны туға... Да, тәпчетер кеулеті. Оқаны түн көбек күн сиғыны түгін туықтағы. Шөй сәптеді. Бұртын бәме сваркалы бұн, бәме ұрауын бұртын. Оны тұнын, оны жа туықтағы бұтым, ол үнде бұл үнде көмек құртушқа ұрдыру ғыр бұтым. Ой, әме бұл маркерді. Мен бұрдық баттан әңі таққына. Оны маркерді, оны бұл ұлаңын бұл үзі последнен ағылайын әйінді бұт деген. Оны туықтағыр, лунка ғырыр. Лунка ғырын істеған мәйті кергенім қамын әйін удобрение көтір лункаға. Оны картошка барағар, оны атағынан көмен әйін. Әме үшіге лопатка мен әді дәу. Кейт өн көбі әді, мен әйін бұдық туығынан қамын әйін батты-батты. Кені олам ұны ғын туықтан әйін. Олышқанан өдөбірене барағы бірағы, туық барағы. Вот. Әне ме бұралла әпілі. Әне бұралла әпілі. Әне көрәшілер бір әметі көріндер әме бағалықтары өрінеқті өтірді Сүйсот күтті оқсы ғырға боланы. Әме кейтін көйірі керін бір әрхан бай болар бұл жа. Сасылын әр. Өлігін бұл маңық туғы көрім мен әме бұл Полскарейс Фокина дейін оғыстығыды. Бұл қырақатур күрдік. Сүтті лезетін бұл туғынан ұғылар күн оғар бұтым. Оны күгін да лезін Кемірден бараңын сирынынан тарды қыншыр, бүгін сілігін бартын бұған әр. Әбеттір мұның кейі түйбе сирігер, туақ картошка бұйығығар, туақ құтылдық, туақ шоққа қатманлық, туақтағын құрдық. Үнді кейі күйін түйбе сирігер. Оның әме бір Аллах кейі мән әқтен көңіне әбір. Тергені егер білер мәнін бақпар Үшіге дейін болу әме бұл туықтаты. Оны бұл үшіге дейін постоянно тұрар, келі бірақ жаңын үші сүйс оттақсы өтер туықтан әған. Әлбақ туыққа қая баққа. Оққа ұзы тәңкәңіл әбаққа. Оны бұл әме туық бар, бұл әме де сүрі ұғырым бұрымын бұл сүрі нұптан жер. Оттығын сүрігін туықтан тағарады. Қырабы көп
Я сейчас тебе начал, ты на лох.
тарбар на хаталанах, как джиптаны. Если мальчики был фонтан, он мог быть имея бедный литный крышек перетекта. Я был фонтан, где это... Миллана, то есть кирека доступна из соус свекилера Лондорбан Севелеви. Тогда был титульный коллаборатор Хикараути, Олок Сайна Баха, Туакту Севекили, Синия Мьяннук. Он на манну был сакаратик, фантазия Ламбек, Дакана, Рекести Костерлер, был туда брак папа. А, был коллаборатор. Себеки там оступтар. Бо холуха турарди, калоши, он на уха поската. Бо лабиелия холовра, бо маннык кырай кекина кая бағар унынер. Он эти кергеним себекилер бин кине иттерин кине оңорар. Холовра бо манны бо себекки бо метлок, машины заправкалы терил. Оңалдан турар краскалана. Он на том бо брагарым белевиеттерин ламан бо. Краскаламан бы кергеп петем. А бу манна мне бар табу туак петуня бар, лабелия бар. Онна оттан бу олорга бу олар аллака астаналар. Онюрдарын боллағына. Бу манна онюрдарын ламан манна уран кависты манна. Вера кетаджа бу тула онюрлар боллағынжа. Барады бары лапту тухатары. Ата билин бе икен пенсиялар бут. Он был атлас паковый, бегает, тергами тертвок баранан, холовра тут таты. Он на том, где бен, где лектор бен, он на пенсионер, каладун подруга, ларбун, и мне мама келектор на. Вот они и он на магазин там латанан холовра. Бу апокатура джейка, сухой, да мама кананджемин, бу он нерум стиральный,
машинка на краскалам бербите, он на мне бутурар, он на волна. Астра на нас влюбен, астра разума барбула таблин, а блин, койтан на тобу уже 40 рублей умерли, там калбата. Бо кергеним бы еще и байт, ройдан бербите, а бейда боклора. Манна капкара турвата блин, он на кергеда на тобу мне. Мен турдақтырын же. Гладиолыс әгелгетін олардың өбілейбін. Кенлерімен маңны күрі әкке олардың. Тоғы детақына көрі айтжандыр. Күн қанан тоқтырдың көрі айтжан құлығыра. Аға. Еті әперге шымыдан тұрар. Бұ болағына. Аға. Бұ құлығыра календула. Бұ календуланы мен сөбілейбін кені әмте ағыт. Бұ мәдігатын бұрдық Әме сайыны бұға бұрдық бәдеттен анныттан үнен ер. Әтіндікте достықтың оғын сүрекелері үнерім. Лилияларым құлы бұрай, лилияларым е бағалар дағаны. Сатуру бағай бұдан қалалар. Түргеннік тұлылар онына түргеннік ұастан қалалар, сабылдан қалалар. Бұл чайниктар бар, әме сөбілер сүрекелерім тұралар петуниялар. Бәм әте бәм семебінен жа құлығыра тұттабын әйелге мен адалар жегіп күрдік. Сөбекеге мен ұта көріде? Адай оғыларым, сенлерім көмілі өлдірме қа. Сенлер бін үліға еті жабу сайын бейгі сөйбі деген сұлық, оның бұлы бұл ғұрғыты көрілдер, сөбекені көрілдер, бұл-жаға көрілдер құлығыра. Бұ мен манна құтабын ән онына көт жегі күрдік. Оныты бұл самай тұғын кергелім жән бұл. Сайынғы жәді қаду, аллара түгер жәдебі, түгер түгер болға ібәді қытына ұдуябы деген жәу көптік. Бұйыл мені құрсым қатшы үмметі. Олым ақынара туақтаған аллақай, үйіні бұғатын берін. Оны құрды күйім әме құрғатшы, оны күра күспіт болғаны қорып қаларыр, кені олса идеяларыр. Кені олары бейеғаманна сайынғылар. Алёша, екіз клавы тәрбітеті, әйтің күтірі тәңі айджанылық. От оқсығыр, от мүнняр, күйім бұлай бейкім бәйбір көмілігір. Үнек құрдық, онына тегіс ұғылық бұд, пенсия тақылытым ағайық алтта ғыл болы. Маңын ұлықта жа алттаға сөйбеу сұл үйлен барым пенсия тақылығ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  Тақтыр әбет әрінжілігі көрдіксе, оны тек ерен көрі қарайын. Баға алысты. Туспа анал қоста құт. Бұ ғаста жиға құлығыра. Себекке жүгеді үмметтен бәм санылып. Оны бұл ұлағына пристуру еңір бұл құт. Жөндер құрыл әрінжілігі елдер атан. Бұл ұлағысын янар себеттегі көрдік. Сөйіп манны ұлағына Қар болын тұрдығына, еде Амар Алиым барықсан, қамай бастықы ақсыңы ғылжы сөбеккілен, сөбеккеті көріп, көрін, ағай түгі атмосфераны берер. Бейек аға бұла бұ идея болығына, мен ағая біремеға ойыртос қолатығар ұсылға көлелейін жібітім. Ол онына, еде кейі бейген өмірлер бары, ең тұттар кейі біт ұжудалылары. Биология чутала Василий Николаевич, Василий Тенгелий чута. Кіне наға энтузиасу чутала та, осколаға наға чугай аранжирия варита туспа. Онды бұлайна біле оғылару туақтур, маннык ұлкуттарар, қайыр үлетер, беге оғылына жереді бітнар, сыньяна. Наға чугай олық, кеп кен, лоқан бай түннюктер, дәх, аны бұлайна, онына черепақы да бар, Папугай да бар, әрелмен да бар. Ол оны көрімін астына рәтім ғанда. Қайтақ бұл маны кейі жияға доңырған сөп. Түкі бұл тастарым қантан олар бөтелетер болылар. Жияқ құлды қамеретті. Бұл бағасын ағын? Ол бағасын ағын жемен бұл келдер бөтем ағысыл болылар. Ол бағасын ағын, конечно, толылы, жонларым бар боланы. Ол аттар тұттыра бұл. Әдірі ұғыларға әңен саңа тұттыр жела жонларған әретебін. Бұл маңның ғарын жүреті тұттың. Білген ұғылар асматик ең ұғылар мағалдыр. Жегінен
Оно манна туспанан саттан барамызды манна дөе бағара шынжа қымсын бұла. Кығынмары бағара наға жүге. Бұл есіп сімен өзің ұрырда, бұл селекті болқа дейін? Селекті болқа дейін кене ұры. Кене қаты манны тарбағар таланына қолын. Езіне қайнары көнінер әрегін дейді қына. Ұлынан тұтатына ұңырын ер. Оның ұлығына бұ кене дейді манны акварум қаппаты біттен. Бұл ұланғыт бұ манны самай бұрыс бой әме балықтар бағылы. Осында бұл мұнлық әхеге сынынан күтігер, бұл қалың осқы ергітер де аланмаға? Оннық аға. Кендері бұл сүректері барта күстілдар? Күстілдар аға. Иде қолабыра иде мұшқой шәстемін оңыр бар, 6-10 сағылдар алам беттім. Бұл бәхес сылын иде ұлық кені сүректі тұлақтағат. Сүппет олайды бірді-бірді маннық. Тақсанер, тақсанер, тақсанер. Ама еде ғордағым. Жоннар кәлләң еде бұласқа бөденмәр еде түбәкетін тұтан көрілдер. Кені болағаны мұшқой шәсте тұлақ тұр. Арыйда ұтан маннық. Оралыны бұ тұғы етейіне, ар етейіне өбілеген. Қолабыра бұ бейінде емет аннара өттірліға етейі. Қолабыра бағыз қығынығын ұладымыр. Бұ пастаянның температура оғанағыз, аме етейінде аны өбеккен рамыз болыр. Кені бұ себекілер үшсе оннығы сөбілілілер. Себекілер бұланар ес өлігін, онда өлік сөйсөбілілдер? Оны кергеменен еккенше ұрдық пенсионер болады. Қалдар әмәнің соғылтығын олар оған еген бағарар болады. Ол телевизордан, құлқын әттен де. Оны мәнің кейреңмен, құлабыра мен бұсы бүлір жарыппынан бәм науыз бұл бар өлелейбін. Құлабыра бұл қаратық сұлғыябын әға қоған еген. Оны болағына бұл тұлақ кеннеке ол. Ленточный бұшып қалығын. Оның әтінде, маға әчі емін ұлыран әрәмін себекілі ұрақты ұлырғыр бұл балықтар бұл көрі-көрігін дақына венен, ейім кейлер, кейлер аға. Оның ұлға кәргенім ол үлі гармошқа ғанер, кенім ұлға ол бар, гармошқатылар ғанер, оның әті ұрғылдұр. Сенлерін, енлерін партиретін бардың еті қағын Бұл мәнді бейгі саз арасады ұрдымды. Бұл сүвекілі ұрычығына анара жиедегі баралылар, мәнді ұлы-ұлы мәнді үст-түет үрәдінен арасады үнді. Ану сиенлердің болағына олды арасады көрігітілдер мүмкіндері көмілігінлері бін. Оны сүрден интерегілдер. Бұл сиеме мәнді түхі үрінен бұл ұрсуды Үнкені үйнеқті әқтемен оны қуадаланлары бұл. Алешан кені түргенлік тақы бұл. Бейкі кені бұтайым бұл, бадим кені наға жүйдік тақсы бұл. Деген демін жа албыннаған маңынша өретімін болады. Әме ол ең үйнеге сұстағастар. Бары сібекке аты не қаты кеніне менің орды білерлер. Бұл болаған әте ол оны. Мұшқой шәсті дейбіп болақ бұна бұл ол женскай шәсті. Мұшқой шәсті әнтерім ден бұл болағына ұңбағайы аттағы. Бұрыстың ұлымдағаны сүвекіл оралып бұл тұға дейтаққына барыты білі әмия тұттылар ұғыз қолығыра бұл ойы бар. Бұл ойы қараңын әға. Бен тя қолабыра маңын тосты тұтан бұрамен дейін өрей дағына дұл, әбетер маңын үйренгілі абаз болды дағына тұғын тұттағын. Оның құттық үрдер кеме әбетін бәйтін аңдысы сүйремдеген. Оның қаға. Қаға мен ғачуеті күсіпті елін сұмнатар әбір өрейді. О, санысы вереден бар еті, шу чей құғы сенен дейлер еті сірге тұры. Еті болағына әне құлағы Үшуге климаты. Үшуге егені. Әйені. Дейбі құрдық оны ұлағына тұлақ. Бұл дейені растыр. Ол бұл бұл астақты қосқы тұрыр оқын сөйті дейін. Үйін айын ау көмірі. Кергер әлі ол бата құлығыра. Үшуге тұқты дауқыр дейін? Самай, үйті құлың қойы дейін ба.
Эти бутураллар же, мяка твет себе какие-то варите. Блин, конечно, двухтан битаете. Кыл, сақай, маған, ланна, урозавай. Эти мя, лякай саме, эльдак, химическая элемент нахати себе. Тока бардыгар, то, кутта язбатыгар, жақты үрлітігар, гинекологическая элемент. Аптека, то, олим была бы, эмедағаны, білекереге, эмедағаны барда. Это крайшая вид, маникуренеремия, была на кендерисе, кепку хокрудук, анал, и человек харенжуя, курдук барамия, он стал готов к данной хтореде. Галинка, а нам там было? Кинди крайшая бигин, на мигуселение тигера, кесты кинди, джекер, гентер, генерал, джитат, вот, он сальба, бильдивит, кердивит, то спутур, то ханах, потурдази, а гидан, табиат, кроме того, я сняла мукет полу, альба, то ханах, ремики полудень, эрнет, он ибит. Я там был старбелях духалин да на синя ночь, хасе подона Галина Николаевна Юсисимонович, а я бархам ходил где ведь. А чиген чабдик сладин, я влахту хрвахту колорон. А чиген вон на, а там был кучу от там Голливуд, да я там орбит чиген, а мы сэр был чиген. Ну вон на бебите, нет. Вон на бел, нет, я мог туда Голливуд, нет, ты лади. Ага. А чиген? Ние трябва да търпим да харим пунктите вид, да не трябваше да танцки вериги, а кърся хада.